ไว้แล้วก็จะให้ตอนเขาเปิดนะคะ ก็เลยพามาดูค่ะว่าเขาแขวนไว้ตรงไหนนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะไปด้วยกันค่ะแทงดูก่อนค่ะแต่ว่าเขายังจัดตกแต่งไม่เรียบร้อยนะคะตัวนั้นก็เป็นรูปภาพของออนสโลค่ะคริสต์มาสทรีตัวนี้ห้องเทรนนิ่งนะคะห้องประชุมก็จะมีรูปภาพต่างๆแล้วก็มีห้องครัวสวยมากๆเลยค่ะโอ้เจอแล้วอยู่นี่ไงนี่ค่ะ Hello Tim Hello. How are you Hello. Good For breakfast and they give us the Life Member Award thing. Oh, cool. Yeah. I was looking for The badge to go on it. Yeah, I can't find that badge. I don't know if it did not come in the package. Okay. But one of those, I knew there was something I was meant to. Yeah, okay. Because, did you see the award? No. Oh. So it's there. สวยไหมคะ I changed the box around because that's the box that came in because it was squished. Okay. แล้วก็มีนี่ค่ะตัวนี้ยังไม่เคยพาไปดูนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะมันเป็นที่อยู่ของมดค่ะจะเยอะมากเลยนะคะที่นี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปดูนะคะ Looks amazing. Everyone's first thing everyone comments on. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean, so endless. Reaching for